Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life, you were only waiting for this moment to be free. Blackbird fly. Blackbird fly into the night of a dark black night. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. Blackbird singing in the dead of night. Take these broken wings and learn to fly. Take these broken wings and learn to fly into the night. Into the night of the dark black night. Into the night, my blackbird fly into the night. Into the night of the dark black night. Into the night, my blackbird fly. Into the night. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken wings and learn to fly. All your life, you were only waiting for this moment to arrive. Blackbird singing in the dead of night. Take these sunken eyes and learn to see. All your life, you were only waiting for this moment to be free. You were only waiting for this moment to be free. You were only waiting for this moment to be free. You were only waiting, only waiting for this moment to be free. Oh, blackbird fly. Blackbird fly. Blackbird fly into the night of a dark black night. I'm gonna make a change for once in my life. It's gonna feel real good, gonna make a difference, gonna make it right. double tap and the one-man soul. They follow the pattern of the wind, you know, 'cause they got no place to go. That's why I want you to know I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that change. Na, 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 na. I've been a victim of my selfish kind of love. It's time that I realize that there's somewhere for home, not a nickel too low. Could it be really me pretending that they're not alone? A willow deeply scarred, somebody's broken heart and a washed out dream. They follow the pattern of the wind, you see, 'cause they got no place to be. That's why I'm starting with me. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that change. Oh, man in the mirror, you've got to have to change his ways. Woo-hoo. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that. I'm starting with the man in the mirror. I'm asking him to change his ways, and no message could have been any clearer. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself and make that change. You gotta get it right while you got the time. 'Cause when you close your heart, you can close your mind. That man, that man, man in the mirror, that man, you've got to have to change his ways. That man, woo-hoo. If you wanna make the world a better place, take a look at yourself, then make that change. Na, ale kak da ty sej to předstajiš, schadźowanku moderěrować? Ja sym myslił, zo móžu to sam činić. Tebi da to docyła njesnjadowki mělišu stać. Ach, ale tebi. Jakubje, ty tola doma hižo wjele njewidźiš. Ty tola jenož před computerom sedźiš a cokwješ. A ty cyły čas na swojim klawěrje klimpotać. A nětko dyrbi Sofie namaj pomhać, zo to na schadźowance z namaj funguje. No ja njewěm. Hdźe da jenik psychologiska praksa doktor Sofie Jeluškec? Ach, jo, dawaj. Šu? Ach, ja widźu hižo tón problem. Schadźowanka a moderatorojo. Jano, Jakubje, witajtaj. Sydńtaj so nejprjedy raz. Kak da so wamaj dźe? Njeprašej so. Ja dyrbim z tym kalu schadźowanku moderěrować. Někamo cyle sprawne, kak da dyrbi to fungować? Jano, to je 146 moderaciskich teamow do waju zdokonjało. To njebudźe tón problem. Te pak su so tež přeco hromadźe hodźili. A wój nic? Jano, Jakubje, wój tla so hižo lěta dołho znajetaj. Staj wobaj na Serbskej gymnaziji w Budyšinje chodźiłoj a njejstaj tam samo w 12. lětniku pódla so sedźałoj? To njetrjeba mi nichtó wot waju powědać, zo so hromadźe njehodźitaj. Tehdy na Serbskim gymnaziju, tam je so takrjec hižo baza waju zhromadneho poćaha tworiła. Dopominataj so? Myslitaj jenož wróćo na to, jako staj dwanatki Serbskeho gymnazija Budyšin byłoj. Kak da dźensa wróćo na to? Ja sym so strašiła. O, to jich něhdźo. Ale ty dźensa woprawdźe derje wupadaš. Ej, ta wot mojej wowki. Woprawdźe? Haj, kus modernizować a tak. Ty wěš? O, Serbi lajsty Goržan Boknyke. Ja, tej nic. To rěka, nimam scyła žadyn lóšt na wukonny kurs serbšćiny. Ach, te tam móža wjesło wódzo do swojej hišće serbsce rěčimy. Za poł lěta tak a tak njeńdźe. Što? Serbstwo budźe dale rosć a kćěć kaž wulka rjana lipa. Hej, što da? Ty budźeš so hišće dźiwać. Lubi ludźo, lubi ludźo, wšitcy prošu na městno, Lukašo, ty tež na městno, Lukašo, Zapoliška, ty maš snano dosć časa, Jani, wjac. Zo. Dźensa rozjimamy sćěhowacu temu. Serbšćina, žiwa rěč. Za to wobhladamy sej při započatku krótki video a na zakładźe tuto potom diskutujemy. Haj. Na to je moc pytać, jo. Na. To je spimo. Digitalizacija šulow. Haj, problem steji zwjetša před ličakom. Chcemy pokročować, chcemy pokročować. Wy sće žiwi we Łužicy. Widźiće sami, kotre projekty a prócowanja so přewjedu. Wy dožiwiće serbšćinu we swójbje, mjez přećelemi, we wólnym času a wězo tu w šuli. Namakajće so hodźace argumenty za žiwu diskusiju k temje serbšćina, žiwa rěč. Monika, knjeni Šipčikowa. Marja. Mój pulilok sec něhdźo. Marja, móžeš mi pokazać, kak ten beamer funguje? Monika! Marja, ja tak šwindu. Maksimilian, ty přewozmy za mój to šli. Marja! Monika! Marja, ty tas wirklich. Serbšćina, žiwa rěč. Hej, ludźo, na wězo! Eventy, kotrež so tučasnje wotmołwjaja, to tola pokazaja. Zašły kónc tydźenja běch na Serbskej popowej operje. A tutón kónc tydźenja mam karcy za Němsko-Serbske ludowe dźiwadło za předstajenje dołho špenki. Dźiwadło! A pon tež serbsce? Haj. To tla radšo kus doma Netflix and chill abo Amazon Prime, Hammer in Rhein, hdyž wěsće, što ja měnju. Ty zaso w twojim swěće, ale prawje maš, štó ako dźe něke hišće do dźiwadła. A hdyž dźemy tam tež jenož, hdyž to šula tak chce. Hač na Lajske dźiwadło, tam zašły kónc tydźenja lědma jedne městno sym dóstał. A hladajće raz na polo serbskeje kultury, Tam mamy wšako dosć načastnych přikładow za prócowanja, abo? Also. Also serbšćiny njedawa. Potajkim. My tam mamy tu pon skupiny, kiž sej prócu daja. Haj, wulku prócu. Stajnje nowe spěwy w najwšelakorišich žanrach. Tak je. Za kóždeho je něšto pódla. A te wideja k tomu. Wulkotne. Pilnosć pak njeje kwalita a žiwa rěč njeje widejo w syći. Što? Nalěpki abo plakaty wot akcije Sorbischna klar na ćahach abo awtach tutu žiwu dwurěčnosć pokazaja. Ale je rěč woprawdźe žiwa, hdyž dyrbimy wo kóžde jeničke słowo w zjawnosći wojować? To so tebi njelubi? Ja by so wjeseliła, hdyž by sej móhła pozdźišo raz swójske awto z tajkim nalěpkom woblěpić. Tajke awto jako žiwu dwurěčnosć publikować? Ja ta běhu prawje kedźbał njejsym, hdyž su awta naraz žiwochi. Za žiwu dwurěčnosć su tute kampanje sinnlos. Bjez zmysła. Ach, budź tola skoro změrom! Te ta spytaja bloß naš image w zjawnosći rjetować. A ani to nješafnu. Hdyž so w Drježdźanach za Serbami prašeš, kaž awto na tebje hladaja. A mende, my z tym jenož tych Němcow prowokujemy, dokelž woni widźa, kak so nam pjenjezy do rće sunu. Prjed hač my tu předołho wo awtach diskutujemy. Problem njejsu tola tute akcije abo kampanje, ale skerje my, kotřiž smy tón rěč dźědźili, kotřiž ju hišće nałožujemy a mamy nadawk ju pozdźišo rady dale dać, abo? Also. Ho, potajkim. Potajkim. My? Haj, tam je něšto dron. My smy přichod serbstwa. Haj, kiž hižo prawje serbsce njerěči, ja was prošu. Moja mać přeco praji, zo sym tehdy w zakładnej šuli lěpje serbował kaž nětkole. Haj, widźiš, to ta wočiwidnje něšto křiwje běži, abo? Ja sym w Chrósćicach do šule chodźił. Tam mějachmy samo němčinu serbsce. A nětko wobhladaj sej raz našu paralelku. Woni hižo 7 lět dołho serbsce wuknu a pola nich hišće přeco nawopak. Woni maja serbšćinu němsce. Oh, na čim to zaleži? To so mi scyła njelubi. To tla raz hłowu zapěk. Na tymi, kotřiž žan bok nimaja serbsce wuknyć, přińdu na našu serbsku šulu, bjez kóždeje wole serbsce nawuknyć. A na tak z jich němskimi nosami na serbski luft preč dychaja. My pak tež njejsmy cyle bjez winy. Bychmy wšako móhli konsekwentni być a z nimi serbować a nic z přijomnosće němcować, dyrbimy so kóždy sam na swój nós přimnyć. My so jim kłonimy. Haj? Ale što da my šulerjo za to móžemy? Na, to tla raz přemyslujće. To je na šulski system chore. Šulerjo přińdu wšako na naše serbske šule, zo bychu serbsce nawuknyli. A so ani wot wučerjow, ani wot sobušulerjow prawje njepodběraja. To je njekonsekwentnosć a lěnosć. Prawje maš, hdyž tak dale činimy, skónči serbšćina kaž łaćina. Ale jednotliwc tola ničo za to njemóže, abo? A to je problem Serbow. Serbšćiny. Kóždy z nas so ze zamołwitosće ćehnje a radšo na wyšnosć stwari, klaca pak na nami samymi. Kak móžemy serbšćinu atraktiwnu wostać, hdyž sami ani pilnosć a motiwaciju nimamy, porjadnje rěčeć abo serbšćinu dale posrědkować? Na haj. Hdyž serbski gymnazij, prajimy raz za 50 lět, hišće steji a serbšćina so prawje dale nałožuje a prawje pěstuje, potom smy tola jako Serbja hižo wjele zdokonjeli, abo nic? A předstajće sej raz, hdyž naše dźěći, što? O! Panie Maria. Maria, Maria, Maria. Zo moje lubi! Ja sym zaso tu. Sće nětko dosć časa k zhromadźenju argumentow a rozumanju měli, nic, no? Tuž dajće so do pisanja. Rezultat so na kóncu hodźiny hromadźi a znamkuje. O ně! Haj, gymnazij bě potajkim baza waju zhromadneho poćaha. A nětko wobaj studujetaj, potajkim dźetaj zaso samsny puć. A tohodla... To pak něke woprawdźe přirunować njemóžeš. Na žadyn pad. Tón typ tola něhdźe někajke instrumenty piska. A ja znajmjeńša poronu matematiku a wědomosć studuju. A ty sej mysliš, zo móžeš z twojimi techniskimi wěckami ludźi zawrić? O, hladaj, ja so w projektnym managemenće wuznaju a ja ći móžu tón a tón mašinu natwarić. Ja će prošu. A twoje klimpotanje na klawěrje dyrbi so ludźom lěpje lubić. Klimper, klimper, klimper. Ja sym Jan, ja sym wulki kumštler. Technika kóždemu jenož na čuwy dźo a nimo toho ženje njefunguje. Hudźba dźe znajmjeńša wo zbožo. O, Lubuškaj, kónc něke. Njesmětaj wšitko jako riwalitu wobhladować. A, a propos hudźba, to je dobre hesło. My so nětko jónu wšitcy tróšku změrujemy a sej hudźbu naposkamy. Začintaj waju woči. Dajtaj sej hudźbu lubić. O! Ja mam samo CD-ju studentskeho chóra. Perfektnje. A nadźijomnje smy potom wšitcy zaso kus bóle čerstwi we hłowje. So. Witaj, je na času sej zaso raz knihu do ruki wzać. Pój sobu. Za našu mału boberju mamy cyle čerstwu žortnu knihu Hodaj a smjej so. To móže so jónu sobu rjepodać. Hódančka je napisała Judith Wenkec a žorty je zezběrał Pětr Šołta. Hodaj a smjej so, najlěpša kniha přećiwo wostudźe a špatnej naladźe. Dešćika so lije, hdźe su moje črije, šewcy hakle šije. Derje je, zo mam přećela, kotryž přimni přec je. Čitaš rady kriminalki? My mamy tež serbski krimi. W Budyšinje je so grawoćiwy njeskutk stał. Tam su w sportowej hali trenera zamordowaneho namakali. Pomhaj serbskej młodej komisarce Jance Žurowej mordarstwo wotkryć. To su Módre buny wot Lubiny Hajduk-Wjelkowičoweje. Wotměnu přinjese Nowa Soboda. Tuta kniha přinošuje k reflektowanju časa přewrota 1989/90 ze serbskeho wida. A hdyž hižo wo stawiznach a wosobinskich dóńtach rěču, potom njesmě tuta kniha na žadyn pad falować. We swojej knize sej statok stajili předstaji Křesćan Krawc žiwy wobraz serbstwa našeho časa. Wón je so z 12 wosobami rozmołwił a dokumenty z tym žiwjenje bě. A tuta kniha předleži nětko tež w němskej wersiji pod titulom Was wir in uns tragen. A hdyž raz nimaš chwile k čitanju, to změj sej tola słuchoknihu. Jakub ma přinarodźenu křiwu brodu. Abo je sej ju při někajkej bijence zekřiwił, koho to hišće stara, maćeri radźi mje do Čech hić dać, zo bychu te skawarske tej jemol něšto prawje nawukli, tym wulkim doklamu, tym satanam. Wšitke tute knihi a dalše nowosti namakaš tu w našim nowinkarju 2021, ale tež w našim online-shopje a w Smolorec kniharni. Sony su sony. Sony su sony. Su nadźija. Su nadźija. Su połom, kiž trjeba, zdźěla so tež zwoprawdźa. Du, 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 dum, dum. Du, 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 dum, dum. Du, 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 dum. Rady ja sonju, wšo wo mnje knje. Wšo ćiche, wšo směrne, swět njehoni. Wšitcy su bratřa, smy přećeljo. A tola su změrne, tam dźe moje potajnstwo. Sony su sony. Sony su sony. Su nadźija. To je přeco rjenje nic. Studentski chór, to maš serbskich studowacych najwšelakorišich městow w jednym chórje zjednoćenych. Z Halle, z Jena, z Kamjenicy, Lipska, Drježdźan. Lipsk, tam tla nichtó ze strowym rozumom studować nochce, abo? Ale w Drježdźanach, to móžeš hnydom wot doma studować a po mamy a papje wostać. Jakub, mysliš ty sej, zo z tobu wjac budźe, hdyž jenož cyły dźeń na serbskej etaži w centriji hukaš a piwo do so liješ? Ej, móžeš rjec, štož chceš, ale my přeco něšto na nohi stajimy. Jen dwě piwce a maš najlěpši kabaret za schadźowanku. To móžeće wy Bernate sej něšto wothladać. Jakub, poskaj. Pola nas so jen dwě piwce njepijetej, ale tři, štyri. Ale potom nastaji so swětspowalacy program, kotryž pyta runjeća, kaž by Seler rjekł. Hdyž mi njewěriš, hladaj sam, kajke rjane studentske žiwjenje w Drježdźanach mamy. Kedźbu. Slědowaca scena pokaza wurězk studentskeho žiwjenja zwonka Drježdźan. Dokładnu městnosć njemóžemy prawniskich přičin dla na tutym městnje mjenować. Prosymy přihladowarjow ze słabymi čuwami nětko preč hladać. Nochceće, zo waše dźěćo tak kónči? Ně? Potom pósćelće je do Drježdźan. My, Serbske studentske towarstwo Bjarnatkraut, chcemy wam, lubi starši, pokazać, kak móže so studij wašeho dźěća w našej zhromadnosći wuspěšnje radźić. Młoda serbska inteligenca bydli tu na serbskej etaži, hdźež so kóždy nowy dźeń z wosebitym ritualom zahaji. Po zhromadnej snědani so młodźi studenća k rańšemu sportej wokoło serbskeje etaže zetkaja. Z wulkim elanom skrući serbska elita swoje ćěło, přetož wědźa, jenož w strowym ćěle tči strowy duch. Na rańši spod slěduje apel z wuznaćom k serbskemu narodej. Mojich serbskich wótcow kraj, mojich zbóžnych synow raj, swjate su mi twoje Po wuspěšnym dnju na uniwersiće so studenća zetkaja, zo bychu nowu nawuknjenu wědu zhromadnje wospjetowali a skrućili. Tež wo ćělne derjeměće so tu stara. K wječeri sebi wšitcy zhromadnje poliwku warja, tak zo móžeja derje nasyćeni a spokojni spać hić. Tak startuja nazajtra wuspani a z dobrej naladu do noweho dnja. Smy so tež něhdyšich studentow prašeli, kak je jim žiwjenje na serbskej etaži tyło. Haj, sym woprawdźe wjesoły, zo sym so za studij w Drježdźanach rozsudźił. Tam sym so móhł k tej wosobje wuwić, kotraž nětko sym. A nimo toho, hdyž njebych na serbskej etaži w Drježdźanach bydlił, njeby so serbska kapała Logaritmus najskerje w tej zestawje namakała, kaž wona nětko je. Na, sće přeswědčeni? Pósćelće waše dźěćo do Drježdźan a mysliće na to. Drježdźany, lěpše město, lěpši studij. Ow, wodajće, krótka přestawka, haj? W porjadku. Doktor Sophie Heduškec při aparaće. Haj, Sophie, Katka Pöpelec tu. A, witaj, Katka! Och, kajka česć, zo mje režija schadźowanki wzała. Ty, ja chcych so prašeć, kak takle běži? Ty da wěš, to mjenju z naju ekspertomaj. Oh, haj, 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 ach, Katka, to je tajki ćežki porod. Ja ći wěrju. Ale Sophie, to dyrbi klopać. Ty wěš, nimamy wjac wjele časa a schadźowanka so bóle a bóle bliži. Wonaj njemóžetaj wotprajić, to njeńdźe. Ty wěš ty, kak ćežko to je, perfektny moderaciski team zestajić? Haj, a samo hdyž staj kaž psyk a kóčka, kaž radwor a Chrósćicy, kaž sejm a Domowina. Jan a Jakub staj lětsa naše duo. Ej, derje, zo ja z tym wšěm ničo činić nimam. To by mi wšo kus přewjele stresa była, moderacija a tak. Ale Katka, haj, ja na kóždy pad wšitko činim, mam tež tu abo tamnu terapeutisku metodu spřihotowanu. Žan strach. To by tak super było. A programy su tež hižo wšě hotowe. Ja čitam runje kabaret Zhorabje Lipsk. A, Zhorabja Lipsk. O, to sym wćipna. Ale Katka, ja nětko zaso raz dale činju, haj? My so widźimoj. Čao. Tschüss. Rěčna komisija je rěčny staw we Łužicy přepytowała. Wona zwěsći, zo je so přez změny wobswěta rěčna kwalita pohubińšiła. Rěčne zanjerodźenje škodźi běžitosći, dokelž tak rěčna maćizna wustudni. Tohodla wupusła rěčny komisar Rěčno-kulturelneho wědomostneho labora njewotwisnych rěčespytnikow k rěčnemu žórłu, zo bychu za móžnosćemi prewencije slědźili. Hdźe da wone wostanjetaj? Božiškecy! Zatkula je w Serbach woprawdźe najmazańša rěka. Zaso raz lute rěčne njedostatki w socialnych syćach. Wa. No mjeńš, Karin, šta ty jo? Sy ty jako hajfurter pódla? Witaj, Franc, na, to žrawter chcu ja widźeć, ale što ty poprawom tu chceš? No haj, ty ta wěš, mój Forschungsdrang. Ja přeco trošku money trjebam. Ej, witajtaj! Ja to wustrowim. Grüß dich, Carla. Wój, njeplešaj! My smy posoljo čisteje rěče. Tuž njewomazajtaj sebi ert a jazyk z tajkimi nječestnymi bladami. Na, moje dla. Nic twoje dla. Našeho naroda dla a našich wótcow, kotři su nam rěč jako najwuznamniši pokład serbskeho ludu zawostajili. Haj, haj, wšo gut. Potajkim pokročujemy, přeńdźemy našu checklist. Dyrbi to być, jen dwaj cej smy tola wšitcy tu. Haj. Porjad dyrbi być. Tuž, Karin. Haj. Franc. Check. A Matej, wój. Stop, stop, stop. To rěka Mataj. Haj. Ně. Ja rěkam Matej. Tuž smy połnoličbni. Za naš lud a kraj do dźěła zdar. Tajka luksusbana. Haj, haj, haj. Najnowšiši model Kosmonaut, haj. Załožba je nam jón na dispoziciju stajiła. O, tajka galkara. Ale hdźe dyrmy eigentlich hin? To hladamy cyle jednory raz. Do kartu. Wopak woko. Ach, tykno tón ding fort. No, tam mamy moje nawi. Na gut. To ta sej jedna poskać njemóže. Sprěnja mi wo twoje prašenje rěkać, dokal scyła dyrbimy, a zdruha nadejdźemy žórło we wuchodźe, kónčinje našich słowjanskich prawowcow. Na da, lichtujće tón anker. Za to mamy rjane słowo kótwica. Ach, měrom něke ty wupica. Also, uf. Oh, to takaj ferje, jo. Prošu, serbsce su to prózdniny. Haj, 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 ale wy soblek stej za ferje tež sće, haj. Što? Haj. To je z rěchom a hańbu. Ach, držće něke hubu a jědźće. Raz, dwaj, tři, štyri. Zbožu žórło pytamy, za serbstwo wšitko spytamy. Přepytować chcemy tam, kak njeroda wša dóńdźe k nam. Kak móhło so to stać, zo nichtó njemóže serbsce žłać? To tola móžno ně, přeco telko zmylkow. Kak móhło so to stać, zo nichtó njemóže serbsce žłać? To tola móžno ně, přeco telko zmylkow. Hladajće tola. Tam je te žórło. Što so tam pohibuje? Te so w tym žórło kupaja. Ja by so nětko tež rady kupała. W žórle čisteje rěče? Ty? Ty to cyle zawbor njejsy. Ej, daj mi. Budź chwaleny Jezus Chrystus. O, wy korjenje našeje maćeršćiny. O, wy zakłady najrjeńšeje, wšěch najrjeńšich rěčow. Prosymy was, wuswětlejće nas, kak móhła so jaskrawa serbšćina takle zanjerodźić. Was will der denn von uns? I don't know. Hä? Smy da my jo überhaupt praje? Te tak goriti serbsce njemóža. Nastroj za nawigaciju pokaza, zo smy swój cil docpěli. Gestatten, mein Name ist Hermann Germann und ich mische mich gerne unter andere Sprachen. Yeah, me too. I'm Johnny. Johnny English. Cheers, mate. Prost, du Sack. A što je so z wami stało? Mój smój du. A najnapinacyjši. Uf. najnapinaceši numerus serbskeju rěču. A ja sym kóncowka. Ale mam ćeže so prawje přirjadować. A čehodla wy tu z tymi w tym žórłoku paće? Kak by k tomu dóšło? Scyła wjace njewěmoj. German a English tu naraz běštaj a nas wottud wutłóčitaj. Hey, hier wird Deutsch gesprochen! Aber mir gefällt's hier. Yeah, I like it too. It's pretty cool. It's like Netflix and chill, just inside a pool. Ale wonaj nam cyłe městno wzataj a naše žórło zanjerodźitaj. Kak da móžemy tym polnym rawsam jenož pomhać? Ach jej. Put, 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 put! Tu maće wašu picu. Dźensa raz čerstwe wotcypki našeje młodźiny. To namaj njesłodźi. Hladajće tola. To je tola tón wot rěčna komisija. Haj. Što matej mojej mutnej woči tu čitać? Nas čeleške kužorle, zo bychmy je wučisćili, a sam k zanjerodźenju přinošuješ. Haj, haj, woprawdźe, a duala kóncowka tu wo žiwjenju waju, ja. Ha, aha, echt mo? Što na mje stwariće? Jeli so ja wo te žórło njestaram, to nichtó nječini. Ja jenož dawam, što so mi poskićuje. Njejsym za kwalitu tuteje rěčneje picy zamołwity. Štó što žerje, to ja wobwliwać njemóžu. A bohužel je přirodne, zo so sylniši přesadźi. Što ty do šwachsyna laboruješ? To jo tak sinnlos. Echt cool, zo so wo tene cringe typow staraš. Ale hdyž take dale činiš, pon te tam bórze gorjac njebudu. Haj, haj, woprawdźe, hdyž te dwejo jow tak dale žeru, budźa wona přeco tušišiše, a to so pon rěčna komisija mjenuje. Poj, daj jow, da budź Janika rěčna komisija. Owaj, tajka crazy idea, rěčny komisar. Riesenposten, wjele money. Haj, da budźemy nětko we rěčna komisija. Mjelčtaj! Njespóznajetaj da scyła, zo samaj kmańćaj njejstaj. Z kóždym zmylkom so sobužiwcomaj lěpje dźe, a duali a kóncowce horje. Na, my smy. Au! Ach so, wodaj, wodajtaj, mój smój rěčnaj, nej, njeplešaj, njeplešaj, haj, haj. Wutrobny dźak. To naju rany hoji. Ale što da činimoj nětko z tymaj? Ja mam ideju. Jen, dwaj a tři. Aj, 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 aj. Takle to ničo njebudźe. Trjebamy pomoc. Ale što da tu wokoło sedźiće? Pójće, přimajće so gratu. Pój k wječeri, Michale. Haj, přińdu hnydom. Twój nan hewak zaso swari, zo su te kołbaski zymne. Hasno, něk prošu twój handy. Hnydom. Hraju runje horcy dwubój. A nimo toho njeje to handy, ale hornjoserbske słowo lěta 2020. Šmuratko. By kwisa brała, by ty to wědźała. Jedna wopačna wotmołwa. Nadźijomnje njedźěłajcy toho za dobyće dosaha. Přećiwnik Ćicha myška je chětro sylny a dźotal njeje žane zmylki zworał. Město toho, zo tajki ćicho traješ, hladaj radšo temo do serbskich nowin. Kiž wuchadźachu prěnjotnje jako tydźenska nowina Handrija Zehlara, přemjenowachu so 1854 přez Smolerja do Serbskich nowin, wudawachu so po druhej swětowej wójnje pod mjenom Nowa doba a rěka hakle wot 1991 zaso Serbske nowiny. Haj, genau te. Něk nazajće sej. Pardon, zmitaj sej, prošu. Ow, haj, rady. Sym wódny kaž wódny muž. Abo Nykus. Štó? Nykus. Alternatiwne pomjenowanje za wódneho muža. Zajimawe. Jo, hdźe maš kołbasu? Po serbskej mytologiji pak je so tón mjeztym do karpa přeměnił a zežiwi so tuž wot w Čornym Halštrowje přebywacych małožiwochow. A nic wot tučneje kołbasy. Kajkož ju lózy hólcy wobspěwaja. Bójšćo ty take wótco dałeś, mój synko. Za mój čas smy tajkich mudračkow kaž tebje hnydom z wjeski honili. Ach, Jurjo, wostań no jo, a wjesel so radšo za takeaway, hm? So, ja póńdu hišće kus won. Kus něšto w zahrodźe činić. Na zahrodźe. Kategorija serbska rěč. Ty budź z měrom! A wostań sedźo! Sedźu? Pod mojim blidom! To rěka při mojim blidźe. Ně, Ćicha myška měješe wšo prawje a je dobyła. To widźiš, to wot twojeho mudračkowanja maš. A připódla prajene, Michale, rěka to za mojim blidom. Quiz Serb. So. Je kóždy hotowy z quizom? Haj, hnydom, hnydom, no. Ně, ja to tak prawje njerozumju. Na haj, poskaj. To je serbski quiz, hdźež móžeš mjez štyrjomi wotmołwami jednu wuzwolić a nakřižować. Potom maš tež přeco wšelake podtemy, mjez kotrymiž móžeš wuzwolić, a wšitko to w serbskej rěči, potajkim specielnje za nas Serbow wuwite. Rozumiš? A što nam to tu dźensa přinjese? Poskaj. Pola nas dźe dźensa wězo wo to, kak wo poćahu k druhej wosobje mysliš. Što će na tutej wosobje myli, što sej na tutej wosobje wažiš, a tak dale, a tak dale. Potajkim dźe wo waju dweju ekspertow. Kónc něke. Ludźo, to je mi něke přehłupe. Što da dyrbi to tež přinjesć? Sorry, ja trjebam nětko jednu krótku přestawku. Prjedy hač tam zaso nutř móžu, trjebam naprawo trošku hudźby, zo tu trošku dele přińdu. Móhł hladać, što sej nětko naposkam. Jazz? Ach ně, to nimam tak rady. Rock? Na haj, ně, to sym zawěsće hišće bóle napjaty potom. A. Něšto chórowe, haj. To je derje. Chór prěnjeje serbskeje kulturneje brigady. Haj, Symbioza! To je rozsudne słowo. Hólcaj, njerozumitaj? Při započatku sej myslach, zo mataj telko zwiskow a zhromadnosćow, zo dyrbi moderacija prosće fungować. Ale nětko rozumju, zo staj w telko wobłukach přećiwkaj, a to je hišće lěpje. To někak njerozumju. Ja tež nic. Wajo prěnja zhromadnosć našeho zetkanja. Ně, hladajtaj raz. W přirodźe mamy tež husto někajke poćahi, kotrež na prěni pohlad žadyn zmysł nječinja. Na přikład da sej krokodil wot ptačka zuby wurědźić. Čakaj mał. Sophie, ja něke njewěm, na čo ty won chceš, abo kajke psychologiske metody ty z nami předwidźane maš, ale ja zawěsće njebudu Jakubej zuby wurědźić. Tak to tež njeměnjach. Hdyž chcetaj, zo waju moderacija na schadźowance funguje, dyrbitaj hromadźe dźěłać. Hišće raz ke krokodilej a ptačkej. Ptačk sej potom zbytnu jědź ze zubow krokodila ćaha a ma tak něšto k jědźi. A krokodil ma čiste zuby? Tak je. Rozumitaj? Kóždy wot kóždeho profituje a tak staj perfektny moderaciski team na jewišću. Staj symbioza. To z tym krokodilom přeco hišće cyle zrozumił njejsym, ale ja mam zaćiw, zo by wona prawje měć móhła. Ja njewěm. Tute hejduški chceja přeco prawje měć a srjedźi wustać. Wój staj mi tež mudračkaj. A nětko kónc z tutym pěstowarskim činjenjom, to kaž zwěrjencujo. Ej, schadźowanka steji před durjemi a na waju čaka telko dźěła. Na, haj. Ab. Huš, huš. Jakube, are you ready? For take off. Pój. Haj. Sophie, zapłać Bóh a haj, haj. Móžemy. Haj. Na, to budźe zajimawa 147. schadźowanka. Pisane su skeče a šěpate te žorty, a što ty mi spěwaš, mój luby Bjernard mój? To posłuchaj, hdyž so w serbskich wjeskach woli, haj, to mi w hłowje boli. Prawicarjo leja pasle a do nich stupimy. Tajki kaw. Lej do Łužicy jědu, a što tam naraz widźu? Mi swjateho na suche a spaleny wšón lěs. Přichod njewěsty. Haj, z čołmikom ja jědu po wódnych pućach serbstwa. Pod klóšterskej tej wodźe tam cyrkej wuhladam. so pod nuri. Haj, tajke su mi Serbja bjez nałožkow a wěry. Što wostanješe wyše, hdyž wšitko zničimy? Němski folk. Ach, Bjernato, mój luby, što powědaš tak zrudne? Kak póńdźe nětko dale ze serbskej Łužicu? Ći přeradźu. Ći drježdźanscy studenća, to su mi mudre wójčki, a haj woni w puć wjedźa, ći wědomostnicy. Ekscelenc. PS? Ty lěpšich mysli budźeš, hdyž klubownju nam dariš. Tuž załožba nětk spěchaj a pomhaj wobswětej. Raz, dwaj, tři. Słyši! Dobry wječor, lubi přihladowarjo, a dobre ranjo, lubi studenća. Witajće na prěnje live-wusyłanje wuběrka za rozdźělenje brunicowych fenkow tu z mojeje bydlenskeje stwy. Ja sym Fancy Jan, direktor Załožby za serbski lud, aka Serbska ludowa banka. Dźakowano 24-hodźinskemu wusyłanju serbskeje telewizije směće tu prěni raz live a transparentnje pódla być při posedźenju serbskeho wuběrka. Zo buchmy program tež porjadnje połny dóstali, budźemy wam nětko někotre z kandidatow předstajić. Započamy z našim najkrótšim přinoškom. Skupina młodych serbskich pachołow, kiž rady myški trenuja a so wo wěstotu na našich serbskich rejach starać chcedźa. Prošu. Na móc ničo njepřinjese. Wy trjebaće tolerancu, sebjewědome, inkluziju, sympatiju, empatiju, lubosć. Za mój čas su so Serbja hišće mjez sobu sklepali. Na haj. Snano bychmy tež radšo na tu młodu žonu słuchali, kiž je wjace demokratizacije žadała. Ale tajki projekt so bohužel njeje zapodał, tuž na haj. Što da mamy hišće tajke do zapodatych projektow? Jo, mamy je. A, NABU. Wjelči rezerwat w Małym Wjelkowje. Ně. LEAG. Swójbne dožiwjenske wotbagrowanje w Miłorazu. Ow, radšo nic. TCM. Serbske pěstowarnje za serbskich duchownych. A, tule. W přichodnym přinošku zetkamy někotre jara rědke eksemplary čłowjekow, kiž takle lědma we zjawnosći wustupuja. Budź chwaleny. A Jězus Chrystus. My smy holcy. Dosć tych njewažnosćow, čas su fenki a tych nimamy. Tohodla smój dźensa tu. Chcemoj wam mjenujcy grandioznu ideju předstajić, kak móžemy serbstwo wuchować. Prěnja asociacija, kotruž maja cuzy a turisća wo Serbach, su wězo křižerjo a družki. A tych su dźeń a mjenje. Haj, to chcemy zadźěłać. Serbskich młodostnych za rěč a kulturu zaso zahorić a tradicije pěstować. Z mnohich přepytowanjow a slědźenjow je wušło, zo su ćělne brachi młodźiny hłowna přičina za spadowace ličby. Tak požadamy so wo waše spěchowanje. Ow, wodajće prošu, naša ideja: Kubłanske dny w Domje wjesołych hodźinkow w Radosćecach. Runje tak, z našej ideju chcemy my krasne nałožki podpěrać a hladajo na naš přichod. Nowe serbske swójby tworić a ličbu serbskich młodostnych zaso powyšić. Wy prašeće so, kak ma to wotběžeć a do čeho maja so poprawom tute fenki inwestować? Naše kubłanske dny wobsahuja hač dotal slědowace workshopy, na přikład workout za družki, kak njesu Marku sama do Róžanta, warić kwasnu poliwku z Tomašom, kak štanu sej hasku z sekeru. My so za křižerjow mamy my workshopy za tón rjanu serbsku rěč, workout. Kak wutraju Wulki pjatk bjez piwa, kak namakam puć do cyrkwje. Runje tak, wězo mamy tež splaj přesahacy program spřihotowany, tón so wězo tež cyle wokoło nałožka jutrow wjerći. Wuduće jejkow a rejowanske hodźinki cyle w zmysle: W jednej ruce Hanku, w druhej ruce, haj. Za družki mamy tež hišće workshop, kak so sama wuslěkam. Cyle wažne, hdyž so tute kubłanske dny nam radźa, mamy za tři tydźenje mandźelski seminar přihotowany. Abo za lěto, kak by było z kak so serbsce woženju, abo za dwě lěće, kak so serbsce dźělu. Good bye, Łužica. Ja by prajiła, to je dosć. Zapłać Bóh, hač do bórze. Mějće so, smějće so. Fancy Jano, hej! Dźiwaj! Serbska security, nětko je tež porjad w serbskich zarjedach. Aha, što měniće? Te rjanolinki sej tola te spěchowanje na kóždy pad zasłuža, abo? A to najlěpše, žony su wone tež hišće. Check. So, a jako přichodne, ach, jen spěw wot kosmonawtow. No to my tež dołho wjac njejsmy měli, abo? To budźe zaso zawěsće cyle intergalaktisce. Młody duch za młody słuch. O, a ja mam nětko swjatok, tuž božmje. Hory módre, ja was znaju, ja sym zaso w serbskim kraju. Dźeš mi kwětki rjeńšok ćeja, z keluškow so mi směja. W kwarantenje přebywam, sej praju: O mój Božo, ja chcu hudźić tam, hdźež njesteji moje łožo. Prěnju linku napisam, wot zelera sej wothladam, załožbu ja poprošam, budź chwaleny Jězus Chryst. Cyły złožony na nowe ranje wotuću ja du do swojeho studija. Z mojej nowej techniku w wjeskach a městach wšě ludźi sej zhromadźić, woteški mam w ruce, wšak wěm, kak ma hić. Hory módre, ja was znaju, ja sym zaso w serbskim kraju. Dźeš mi kwětki rjeńšok ćeja, z keluškow so mi směja. Wječnich je postajił, połlětsotka wupjelnił, talenty je spěchował, serbsku hudźbu natwarjał. Słónco so směje, nowe wěcy chwěje, NDR ma fenki, ale my te ideje. Horjany a Chróšćancy, Sprjewjan abo Delany, Volksarmej, Łužica, Lózyhólcy, Sněhowka, Astronaut, Smjerdźaca, Pošterjoch, Berlinska dróha, Lipa, Lilija a my jako Budyšina, Serbska reja, Serbik, Kontakt, Kusmuš, Brandkački a Holaski, Janka, Hanka, Ćilaki a ansambl Wudorski, Logaritmus, Přespólni, Čorna krušwa a Klanki, Daisy Dogs a Awful Noise. Hdyž něchtó so mje praša, kak rěka twoja skupina, kaž wój handli rjeknu, moja je ta najlěpša. Hory módre, ja was znaju, ja sym zaso w serbskim kraju. Dźeš mi kwětki rjeńšok ćeja, z keluškow so mi směja. Jakubje? Jano? Bě to geil, abo bě to geil? To bě tak geil! Tajka top schadźowanka. A zo mi moderacija tajke wulke wjeselo čini. Potom hišće z tobu. To sej ja ženje njebych myslał. Wěš ty, nětko, hdyž to wšitko nimo, sej take myslu, bjez tebje to njeby zdokonjał. Ja sym woprawdźe wjesoły, zo smój to hromadźe činiłoj. Ach Jano, mój tačko, kotryž chyba tež druhdy maš. Bě mi tajka wulka česć, z tobu na jewišću stać. Pój, na to sej připijemoj. Stroši. Ale cyle sprawnje, tak rjenje kaž ći bě, nihdźe něšto mi lětsa pobrachowało. Što da? Taki prawy wulki finale. Z wulkim wohnjostrojom, abo hišće lěpje, z wulkim chórom. Ja, wěš ty što? Ja tola tak a tak při klawěrje sedźu. Ja namaj nětko něšto zahraju. I drink champagne with kings and queens. The politicians praise my name. I toast where someone else's dreams, the pitfall of the man I became. Haj, lubi přihladowarki a přihladowarjo, to wona potajkim běše. 147. schadźowanka. A no haj, zdobom tež druha a nadźijomnje posledna online schadźowanka. Na tutym městnje chcemy so cyle wutrobnje wšitkim skupinam dźakować. Běchu to Ćeleso Bjarnat Krawc, Kabaret Sorabia Lipsk, Serbska murija, Symbioza A do Ž, dwanatki Serbskeho gymnazija Budyšin, studentski chór pod nawodom Teje Čorlichec a Michała Donata, kaž tež chór prěnjeje serbskeje kulturneje brigady pod nawodom Friedemana Behme. Haj. A wot mje hišće pokiw na našu dźensnišu hłownu internetowu stronu. Tutaj mjenujcy www.schadźowanka.de. A tam namakaće tež lětuši online šeršeń, tón je so prjedy hižo online stajił. A kaž sće zawěsće hižo widźeli, abo kaž bě to tež poslednje lěto, mamy zaso wšelake rumy, kaž na přikład žurlu, baru abo hajzl. A tam móžeće so, hdyž no nic live, znajmjeńša wirtuelnje zetkać a bjesadować. A wězo móžemy sej tež bórze zaso lětušu schadźowanku a cyły program na YouTube wobhladać. Dźakujemy so tej sobuskutkowacym techniki, wosebje Bjeršec techniskemu zawodej. Michałej Cyžej. A wšitkim dalšim sobuskutkowacym za to, zo sće wy móhli wšitkich na jewišću sobuskutkowacy doma před wobrazowku słyšeć a widźeć móhli. Wulki dźak tej Załožbje za serbski lud, bjez kotrejež so 147. schadźowanka njeby móhła wotměć. A naposledk wulki dźak našej režiji, Katce Pöpelec a Simanje Hejdusce.